рицкъ дуй? Ваха а вахана, хьуьлла чу хьо ца иккхича а, Дала хьуна яздина рицкъ цхьа жимма ахь баьхьна лелийчахьана, Дала хьуна хьалуш ву хьуна. Делан сийлалур ву-кх, цхьа жимма ахь баьхьна лелийча. Масала, оцу жайни тӀе а хьаьжна, Дала сайна догӀуш долуш долу рицкъ Дала хьалур ду ма бохий? Дала мукъалахь цхьа а хӀума ца деш, оцу метте маьждиг чохь Ӏийр ву-кх ша аьлла, вахана чу охьахиира боху цхьаъ. ТӀаккха чу охьахиъна Ӏаш, тӀаккха делахь, оцу маьждиг чохь цхьа стаг ву ма бахара. Доьшуш, цунна яа ма эцна, яха ма еза аьлла, цхьа зуда яхара боху цу чу. Чу а яхна, и зуда хьаьжира боху, хьалла сонне Ӏаш хилла вера, тӀаккха цига бӀаьрг ца тухуш, дӀа ара яьлла, кху чу саг ма вац аьлла, букъ берзийна ара йолуш йолуш, аьлла, йовхаш туьйхура боху тӀаккха оцу, я, хилла кху чу саг аьлла, юха а еана, и цунна ша веана, и рицкъ цунна охьа а диллина, меллаша яла а яьлла, дӀаяхара боху. Дела вазлора. Рицкъ хьалур долуш ма ву, амма цхьа бакъ ду, баьхьна хила деза, йовхарш тоьхна а эр бу хьал деш, моллас. Цо ма бахарий, цхьа жимма а лелийна ахь баьхьна лелийчахьана, Дела хьуна ахь яздина рицкъ хьалуш ву хьуна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وبعد. Абу Ӏавана олуш цхьа лай хилла, Язид вац цуьнан. Хьаьж деш болчу хенахь цхьа сагӀа доьхург тӀевахана хилла боху оцу Абу Ӏавани мовлан. Мовла аьлча, и долахь волу Язид вуй цуьнан. Иштта сагӀина хӀума лахьара ахь шена. Язида ца елла боху цунна сагӀина хӀума. ТӀаккха и сагӀа дехна волу стаг жима дехьаваьлла дӀавахана боху, дӀавоьдуш, оцу Язиди лай вац Абу Ӏавана олуш волу. Цо тӀаьхьахьаьдда, шегара цхьа динар делла боху оцу сагӀа доьхургана. Оцу сагӀа доьхурго аьлла боху оцу Абу Ӏаване: «ВаллахӀи, – аьлла, – ша цхьана дийнахь пайде доккхур ма ду хьуна ахь делла долу хӀара динар», – аьлла. ТӀаккха хьаьж деш бохкуш ма хилла уьш. Юха Минара уьш дӀабоьлхучу хенахь дерриг адам дӀагуллуш меттиг ю-кх, адам арадолуш болчу некъа дӀа а хӀоьттина, и сагӀа доьхург мохь бетташ вара боху. «ХӀей, нах, хӀей, – бохуш, – Язидо шен лай Абу Ӏавана лоллера маьрша ма витина, лоллех мукъа ма ваьккхина цо иза», – бохуш. И хабар массанхьа даьржина, тобанашкахь, массо а махкара тобанаш яц, Язидана тӀеоьхуш хилла, Язид, ма доккха хӀума ду ахь динарг, ма еза Ӏамал ю ахь тахана хьажий цӀахь волуш, ма Дела реза волуш гӀуллакх ду ахь динарг, ма йоккха ял хир ю хьуна Делера бохуша. И тобанаш ерг тӀеэха йолаелла, аса хьажий цӀа мел баьхкинчу нахана юкъахь и гӀуллакх даьржа а даьржина, массо а Ирак, кхечанхьа махкаш дӀабоьлхуш нах бац, цара дӀахьуш ма дуй и хабар. ТӀаккха тӀаьххьара эххар элира бахара Язида: «ХӀара хабар сацалур долуш хабар дац, хӀара хабар юхатохалур долуш хабар дац, хьалха витаза вер вац хьо», – аьлла шен лайне, тахана дуьйна маьрша ву хьо аьлла, дӀахийци бахара цо. Цунна дайна рицкъан хӀума иза цхьацца Делан белхашца лелаш ду-кх вайна, рицкъ хьахийча дагадеанера суна и къиссат. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وبعد.